А, варится? Да. Там разные пшеница. Вот это. Но там пока не готово уже, это в конце будет. Как его назвать? Там должна быть этот, зерно, там всякие, вот это, кукуруза, там всё варится. Нет, понятно, слушай, вот это я. А там никого нет? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Гьеничо вацал, гьеничо яцал. Жехъ нижехъ кколушул буг. Ишел миллат ишо национальный праздник. Инчил сон подряд Томскиялда. Иша Аллагь берегьи, яцал, вацал. Рохи бокинзе. Рохи бокинзе регьи. Машаллагь. Баркала буго Томскиялда гӀумру тӀамун нижер жамагӀаталъе. ИнчӀго сон подряд гьаб нижер тадбир цӀунула нижер жамагӀаталъ. Иншаллагь, будущем цодаги берцинзе безре. Рохун таги, Аллагьу акбар. Аллагьу акбар. Шамил хӀажиги верцӀо. Машаллагь, машаллагь. Гьасда вези хьана ама. Машаллагь. ГьечӀе. Обратное нарушение булугур. О, хирис жубок тугила. Аллагь бере, рохи бокинзе, рохи бок.